Kita angkat kandak selanjutnya, kandak darinya PT Edi Seleber Bana 107 Indu bak kandak lagu cek lagunya Ratu Pasaman kita lendongan. Mujaga selamat Pak Guru Aslan suntuk jo kabake mamak jedun sana kita indak disabui kadamo gadang indak nimbokan gala dalam niko salam darinya PT Edi Seleber 107 Indu Bana pada bulan kini. Bapan tunjulah kami di siko hati mangko kasana. Layang-layang di bania tambuk lalu disembah di ramu-ramu. Oi bayang-bayang kamari lalu dua badan Mary lah jatuh urang nan punyo. Pasalnya Seleber Bana malah gini go aja. Ya lah ya. Elah lagunya Ratu Pasaman kita renungan sesudeko kandak dari apa ambo kalego puyu Mary nya pulo sesudeko ya. Ya Om Eng Om Yul selamat datang Om. Goyang lah Mary. Ha, goyang Mary. Tinggikan semangatmu. Oi nanda kanda Ratu Pasaman. Abang Seleber kan lai tibo. Kok rancak banaka dipangakan. Tatai dan tuang medek lakunya. Kok rancak banaka dipangakan. Tatai dan tuang medek lakunya. Hai biar lama kami lah dendam. Jauh bojo dakti kan lai tibo. Hai dek manjali amusa di urang. Tabayang surau awak dan lamo. Dek manjali aku musa di urang. Tabayang surau awak dan lamo. Sebentar. Seketik pasal ke bakai bambo Bang Fitra Ampos tasabuit namo. Deklah lamo merantau ke kandis sekali-sekali lapian piti dan dapat di kandis tu si kobang. Bami terampos, coba miko pondok selero dah ketinggalan. Lanjut. Dek abang Seleber nana bakanda. Oi malam kini kan lai tibo. Sadang memandang ada nai rusak. Kau lagi dapet dah mama kayo. Memandang abang Seleber lai rusak. Kau lagi dapet dah mama kayo. Tak kualah biami bila lang kupu-kupu. Sayanglah pakai Mary balikan Innova baru. Tak kualah biami bila lang dalam belek. Payah mengaku gadi di rumah nak ketek-ketek. Sahabat, seketik pasal kebakannya apa ambo mak datuk lubuk tak sabut namo. Kok mancalia apa kuah kamu ko sebentar ko martuk lubuk bantu anak kucing dijilik induknya nampak dembo martuk lubuk ya. Ya. Lanjut lagu panjang. Up, sampai ke 8.
Ya dari yang ampe kali 8 mengucapkan selamat baguro selwan suntuk kabake mama judul sana kita indak disebutkan namoh kadang indak dimbokan kana dalam ni kuasa lam rajo ampe kali 8 pan kato bajawe gayung basampui kabake si Ed pada melakin kalau tipat dia pak kuah kadi katoan Ed memang yo bantu kucing dijilek induknyo dak ulu makan baca pak lopian nak kini bau pian makan yo abi tunah ka jone yo ya haha ya dek pak kuah terus bicara ya lanjut. Ada pak kuah kalai datang Batam badilah nampak de ambo Kalau dahulu mak makan surang Kinilah pandai makan baduo Kalau dahulunya makan surang Kinilah pandai makan baduo De apa kuah dangan langko Dang adik mama oi baku liliang Saja pak gua makan baduo Di Bali maco mak raso daging Saja pak gua makan baduo Di Bali maco oi raso daging Kalau dulu pak tua yo makan surang, kini ko ala basan dua baidangan. Kalau dahulu yo makan surang, kini basan dua oi baidangan. Barantokan disdelai datang, bariko menyumbang juo malangko, sadang memandang gitu lay sayang, polagi dapet lama makainya. Sadang memandang gitu lay sayang, polagi dapet lama makainya. Yalah, lapa jam blok kalau nyor tok pasaman seketep loh bari baca cah kok kadang bari bumpua bulian nak lapeh peragak kita melakin.